kɛ nhiam kä nath liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba riɛk ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Juba banɛ jɛ liŋ. Ɛn mɛn banɛ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ gia̱a̱dɛ decni duŋ South Sudan People Defense Force kä Juba. Ci mac mi di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ yɔt thi̱n, ci gua̱a̱th mɛnyni mɛn di̱i̱t cɛ waŋ. Ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024, ban lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr ɛn banɛ liŋ go̱r ɛn wä ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ ɛn wä dee kɛn lɛri ɛ liŋ kɛ thoŋ nɛn ti nath. Go̱r ɛn wä bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ca lat ni ɣöö ɛn wääri ci nɛy ti ŋuan diɛɛr rɛy wec kä Juba kɛ riɛk in ci tuɔɔk dhɔr decni mɛn di̱t ni jɛn rɛy wec kä Juba. Tëëkɛ mac mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ yɔt kä ruaadɛ rɛy gɛ̈ɛ̈dɛ kä baŋ kä dhɔr military barrack kä Juba kiɛ South Sudan People Defense Force. Gua̱a̱th in daan tekɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th mɛnyni ca lat ɣöö cɛ waŋ. Ci mi nɛn jɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th daan in ca thur kɛ mac in di̱i̱t in ci mar. Dee yɛn piny dee yɛn ɛ nɛn cɛ piny kɛɛliw cɛ jakä jam mi dɛɛr, ko̱ jɛn ɛ mac mi di̱i̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ca lat kɛ jɛ. Cɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cɛ kɛ duɔ̱p diɛɛr ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn wäär ɛmɛ kɛ kui̱ mac daan ci rɔɔdɛ yɔt kä gia̱a̱dɛ decni kiɛ military barrack ɛn te rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn lɛ daan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö cɛ tekɛ mac mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ yɔt kä cɛ nɛy ti ŋuan cikɛ diɛɛr. Ca lat ɣöö thilɛ ko̱r mi te thi̱n kiɛ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk duŋdɛ ɣöö ci mac ɛmɔ ci rɔɔdɛ yɔt baŋ kiɛ lɔrɛ baŋ. Ɛn gua̱th dan la mi ci di̱t ɛ te thi̱n, ɛ jɛn gua̱th dan ɛn ci mac ɛmɛ ci rɔɔdɛ yɔt thi̱n kä ci mac ɛ tɔ cikɛ cu maar ɛlɔ̱ŋ. Kuackɛ mɛn ci tuɔɔk kiɛ kuackɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö ɛ jɛn lɛr dan yɛl kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö ci gia̱a̱dɛ decni rɛy wec kä Juba duŋ South Sudan People Defense Force cɛ waŋ ɛn tämɛ kɛ mac mi di̱i̱t mi ci mar rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn lɛ daan yɛn liŋ ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal go̱r jɛn ɣöö bia thar kä mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Juba bia jɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Bia te mal.